Siyaphila Mhlekazi, kuhle kunjani kuwe? Siphilile, enkosi kakhulu ke ndiyathemba undiva kakuhle kwelo cala lakho. Kum ndiyakuva kakuhle. Alright. Councillor, masikubulise kunjani? Kuhle futhi akho nto kunjani kuni? Siphilile, enkosi kakhulu, siyakuva nathi kakuhle kweli cala councillor. Ubuyakwazi ukucofa izinto zakho unga-unmute camera unless ke uthi asinakwazi ukubona ngeli xesha. Mandiqale ke kuwe ke Mr. Luyolo, khazibulisele ngokupheleleyo kumphulaphula useluzichaza. Molweni baphulaphuli, igama lam nguLuyolo Dlikilili. I am the founder and the president of Chris Hani Fashion Design Council. Masinike wena Yes. councillor ke sive ke xa ubulisa abaphulaphuli. Mandibulise Councillor Siyabulela Avela Qwalela. Currently ke ndize apha on the basis of CCI sector parliament session ezaba khona kule veki kweli cala lase provincial parliament. Okay, ndicela ke siqale kwalapha kuwe ke councillor, usicacisele niyena qokelela abantu abanezakhono kuza kwenzeka ntoni? Okay. Le program iza ne provincial legislature yase Eastern Cape, which is the parliamentary office. For iminyaka emininzi, arts have always been marginalized, zingathathwa njengequmrhu elinokwazi ukuba libe nengeniso okanye libe ne-value to the country. In so much that we are taken just for performances and displays, but we are not taken kuba sikwazi uba sibe part of ushishino kunye nenkqubela yento ye-economy ye-area. So iphulo eli kudala silifakile phambili, but urhulumente ke ngoku has taken igxathu lokuba bakwazi uba basifake sibe partly part of i-discussions and the development of sector, creative sector in the parliament. So ukuqokelela ngoku ii-artists bezikhona sikhangela abantu abanesakhono iyasenzela lula ke because sele zikhona amaqumrhu adibeneyo azi-organizations ezikhoyo ngokwee-sectors ke ii-sectors zethu ke zininzi apha kweze-arts. You have your film, you have your performances, which is your drama, dance, poet, music, you have your visual arts, you have your crafters, you have your fashion designers, you have your interactive media, which is your radio and others, and also you have a lot of sectors that are actually learned as a core. So all those sectors, they are mostly organized sectors. So it was easy for us to get to have the number of people from each and every corner of Chris Hani, so that they can be part of the program the 19 March, which was the district session for parliament. Okay, Mr. Luyolo, bangaphi abantu abatsha enikwazileyo ukubaqokelela eniza kuya nabo eParliament? Sisonke sizi-delegates of i-15. Sinabo nabantu abadala nolutsha, but in total siba 15 abayomela i-Chris Hani district. Okay. Kule 15 ke all right. Kule 15 sithetha ngayo laa nto ibi-explainwa ngu-Mr. Qwalela. Njengoba simele i-district kule 15 boyi-6 oomasipala be-district baya zonke zakwa-art industry ziyavela. Okay. Ndiyayazi uba ke mhlambi ingathi ke iza kuba lityeli lokuqala into kokuba kwenzeke le parliament for creatives. Zithini izizathu ezizabekwa xa benithunywa niqokelela abantu abatsha nabantu abanezakhono kubantu abadala? Zithini izizathu? Izizathu sasazi zininzi because si-creative industry sinezinto ezininzi ezisibethayo, sinezinto ezininzi ezingasiprotectiyo.
Kudala ke ebesethilo ke uMr Khwalela uba kudala kusiwa ngaphambili uba noko nathi masike sivulelwe i-platform sizobeka izinto thina esizaziyo uba zidla lo mzi wethu wakwa athi. And ke ngoku nathi apha ekukhangeleni kuye akwabikho nzima because apha edistrictini sine-organization ezirepresenta i-district and nomasipala bethu bayasebenzisana nale industry yakwa-art, so kuye kwalula into yoba basidibanise sonke, sahlala thina sisonke sizi-artist, savumelana ngokwazana kwethu from different sectors uba ubani nguye umuntu okwaziyo usithethelela, so thina sile sector sikhupha uzibani ahambe ayosimela. Alright, ndizama ukukhangela ke ukhansila ngathi usasibaleke ngoku sizowutshekisha ke. Khansila, masikwamkele kwakhona, ndicela ke usikhumbuze uba nihamba nini unini lomcimbi. Okay. Ukuhamba i-artists zihamba ngoLwesithathu, and then i-parliament session is going to be on the 27th ngo-9 o'clock. So uLwesithathu law is to make sure that every delegate arts ethunyelwe by all the sectors from respective local M's and also districts arrive on time, babe nexesha elininzi to gather and also have certain inputs. I must also put Lendeti, as artists is a different type of people. There are practitioners that just want to practice the art, but they are not people that are actually well vested in terms of communicator, imitator, and all of that. So artists, we gave that democratic process in order for them to be able to elect their own sectors and also local municipalities, so that the team that is coming is actually people that are also going to have umsebenzi wokuba babuyele kwi-artist bakwazi ukubonisa le nto yenzekileyo baphinde bayithathe as i-responsibility, because as much as basiyokwenza umthetho ozoncedisana ne-creative sector, kuyanyanzeleka kwa ii-artists zikwazi uyimela ngokwayo laa nto up until iyowezwa, ngoba ke umthetho ungawubeka ngoku funeka ude uhambe uyoapprove. Sinee-bills ezimbini ke esithetha ngazo, which is the performance bill and the copyrights bill. I'll just beke nje kancinci nje i-performance bill ithetha ngantoni nje, umzekelo nje wayo. Umzekelo i-artist more or less siyaperforma, but ukuperforma kwethu singena eziteyijini asina-rate card ethi as an artist nantsi imali ofana uyayifumana wena iphelele apha. But if uya kwi-shelf, umzekelo manthi umzekelo, just an example of laa nto, uya kugqirha, there's a value okanye i-insurance company, there's a value that they have as a rate card of pricing on everything, that you cannot go above this and you cannot go low as this. So thina as artist umntu ukubona ebusweni akubomba, hayi no man, ndinebudget ye-700, hayi mandikunike i-300, omnye hayi ndinebudget ye-10,000 zakunika nje 2,000, but at the very same time there's no rate card. So we want to go and communicate loo nto in parliament, so that izoba ngumthetho ozoprotecta zonke ii-artists ziye ku-exploit. And then if you talk about the copyrights bill, uthetha ngeproperty le yethu. Umzekelo, into zethu ziyasetyenziswa apha e-Eastern Cape. Ithi i-artist lizenzele ingoma emnandi kwikona yalo, but lifumaniseka alinampepha zokuyi-owna le nto ayenzileyo. Afike yena lo neempepha zokwenza uba akwazi ungena ezireyidweni, athathe laa sample ahambe wayirekhoda. Laa artist ayizukwazi nasey ngoba umntu orekhodileyo wenza yonke into ngulo one-paperwork. So these are the things that we have to discuss to protect the artists as copyright ke goes along zonke ii-art forms, whether it's fashion nentoni. Umzekelo, into esithetha nge-copyright is that we're going to also push there. Zizinto ezifana nento xa ujonga apha etawuni, you'll find kwi-Chinese shop nee-shops zamaNdiya nee-shops zabantu abangengobalapha eSouth Africa, but bathengisa imibhaco. Xa bethengisa imibhaco le bayithengisa nge-cheap material, and then for bayithengise cheaper, and therefore lo yena wethu lapha eKomani okanye uphaa eCala okanye uphaa eNgcobo xa ithengisa laa nto ngeprice yayo, ethathe i-quality cloth wacreata le nto, ufika ngoku abe expensive. So laa nto engoku yamaChina
abayenzayo, they are making the product available at a cheaper price to make sure that they kill the business yalo mntu local. So we need regulatory into ezawuregulator lo mithetho ethi akho mntu onokwazi uthengisa iproduct yamaXhosa engengomXhosa, and for that matter any person that's going to sell such garments must be a form of the regulatory body that is actually going to be part of Poland, the country as a whole in the province, and also locals. So zinto that who are there to protect the artists so that economy sikwazi ukungena kuyo, because currently the economy does not protect us because the bills and the imithetho does not actually protect the artists. So that is why artists ke zisiya pha uyofika eland provincial legislature parliament siyobeka ezo zinto. So le 15 yonke ke isuka kwi-local municipalities zonke, i-AB Xuma eNgcobo, intsika yethu Cofimvaba neTsomo, iSakha Isizwe icala ne-Elliot, i-Lady Frey which is eMalahleni, Lady Frey neDordrecht, ne-Falbank neThembey, iphinde izoba iNxuba yeThemba, iMiddelburg neCradock, izoba i-Enoch Mgijima, where you have Ikomani, Linge, Isbele, Isada, Witakastad, neMoltino, neNdlovukazi. So all those local M's zifakiwe, but I must also just ukuze ndiyityebise le nto ndizokwazi uba ndiphole nam. Siyayibulela inkxaso esifumeneyo kumasipala kwi-local municipalities zethu for ukutransport ii-artists ezazisuka kwezaa ndawo bezikuzo zizokwazi uba zibe khona last week nge-19. Siyayibulela loo nkxaso and I hope that it continues, ikwazi uba kube njalo naseke siphinde sisenza lo msebenzi bakwazi usixhasa ngeyona ndlela, ngoba ke partly part of the government that is a ruling party kulo masipala wethu yaseChris Hani, they have kwi-social transformation i-formation of i-sector council, which is lena sithetha ngayo in the creative industry. So once they are able to support their own policies into governance and then have people and numbers to support that, it would mean better land communication and better bilaterals going forward, ezizakwenza abantu bakwazi ukuphinde babuyele bathande kakhulu ukuxhaswa ngugovernment lo wethu. Ndiyabulela. Alright, Nkosi kakhulu ke xa siqukumbela Mr Luyolo nje ngeeseconds ezimbalwa athina amazwi akho okugqibela kuwo uvale ngokukhuthaza abantu abanezakhono. Bendizawuthi masiyithathe le platform sinikiweyo yoba sidityanisiwe sizowusebenza in unity, singabi sahlukana umuntu azisebenzele ekoneni yakhe nomnye azivalele ekoneni yakhe, because iyabonakala ukuba xa sisebenza as i-unity ininzi into esinoyenza apha edistrictini nogqitha as i-province as i-creative industry. Thank you. Alright, Councillor masukunike nawe wenza amazwi okugqibela selukhuthaza abantu ke abanezakhono. Mandibulele msasazi. Ngizawuba brief kukulena into. Ndiyayazi inhlungu yama-artists, i-creatives ezikhoyo eChris Hani. Siyayazi ukuthi nangoku sinamaqumrhu amaninzi, sinembali enhle kakhulu ye-small jazz town notata bakwazi ukuba kuqulunqwe kuqala le nto uba kufundiswa i-jazz across the world isuka apha, loo mbali leyo yalapha elento eKomani. Siyayazi ukuthi intlungu ze-artist nokungahoywa nokungakhathalelwa iyenza intlungu ngamanye amaxesha oba singakwazi nokuthemba, singakwazi noyibona into nakaseyenzeka intle ihamba ngaphambili. Sithembisa ukuthi zonke i-creatives mazike zimanyane ngoku, masike siye kujongana nezikhondo zamehlo, sijongane ngendlela esingayiyo ngoba sibonana uba sibe nevision eyi-one, sibe nombono oyi-one. Umbono ngoku esinawo kukutshenja umthetho athethe ngathi. Umbono esinawo ngoku ukwenza sure ukuthi sijonga le ndawo ye-economy, sikwazi uba sibe ne-inclusivity in terms of i-economy le. Masike sithi kasesibeka loo nto sibekane phambili, sijongane ngokwezakhono zethu uba ngubani na onokwazi uthatha le program sinayo, sikwazi ubonisana ngaloo ndlela sizokwazi uba siyinqobe. Nakaseyifikile sicela ukuthi artists ziyamkele zikwazi uba part of yona, sizokwazi uba siyo-achieve le nto funeka enzile, ngoba ukuphuma kwethu kule nto uba zizibhili zikwazi ufunyanwa, sizawukwazi uba nathi ngoku noba senza ntoni
sikwazi uba sike sibone ngabantu, ngoba ke uba ujongile apha sino-Department of Sports, Recreation, Arts and Culture. Ka ujonga phaa, you find recreation and sport, they are actually at a higher level. They don't even need uba bayomane bokhangela i-sponsorships zikhangela bona. So artists need to be also that catalyst, because i-artists zizodwa, they influence a lot in society. Because ukuba singajonga nje i-livelihood yabantu, abantu ka bevuka ekuseni, the only thing efuneka benzile funeka benxibe impahla ezi, these are fashion designers that are doing that. Banxiba amagama kwezi mpahla, which is logos, which graphic designers are designing those graphics for ilento. So there's a lot that the artists influence in society, whether it's language or ntoni. We need that to be turned into economic spins, so that we are able to sikwazi ufumana from that. And ndiyayithemba ke artist uba mhlawumbi zawuthi kasijonga sibuya zikwazi ukuba zifumane nedocument le siyipreparishileyo sizi-artists zaseChris Hani esiyoyifaka ezi-resolutions ezosifaka apha eParliament. Sizaphinde sibuye sizoyibeka kubo, bazokwazi uba bayiphefumle kuyo, izokwazi naka seyifika ke ngoku iya kwii-resolutions ze-sector, ibe into nabo abayiphefumlela bebonke. Ndiyabulela ke msasazi. Okay, Nkosi kakhulu Mr. Luyolo, xa sibuya kwintengiso uzusinike inkcukacha for abantu abanezakhono abangakhange beve ngayo yonke lento, nabafuna ke ukuba kwezi groups zisekiweyo for abantu abanezakhono, i-artist ukutsho. You are missing out. Whatever your vibe, there's a Vodacom Next Level deal for you. From data deals, Vodabucks, rewards, and more. Get 20% off at Super Ballast and score free access to Vodacom Music plus KFC vouchers. Switch to Vodacom and join Next Level today and take it to the highest level. Visit your VodaPay app or dial *128# and enjoy offers and rewards. T's and C's apply. Alright, Nkosi kakhulu ke sayiqukumbela Mr. Luyolo, abantu abatsha abaqala uva ngokuba zikhona ii-groups zabantu abatsha abanezakhono, baqhagamshelana njani nani, nifumane kanjani? Sasazi zonke i-organizations ezikhoyo zine sub structures ezifumanekayo kuzo zonke i-locals. Xa ndithi ke i-organization andizuthetha ngale ye-council prior, because nam ngoku andimelanga council, ndimele yonke i-sector yakwa-creatives. Umntu makakhangele abantu abakwa-fashion adibane nabo, nabantu bakwa-visual banee-organizations zabo badibane nabo. But ekubuyeni kwethu into ebesiyilungiselela ukwenza sure ukuthi zikhona indawo esizawuthi xa abantu befuna uncedo zibe khona iinamba esizawuzibeka sifumaneke khona for wonke umntu. Alright, Nkosi kakhulu ke mandinikhulule, siyabulela kuwe ke councillor, siyabulela nakuwe Mr. Luyolo Dlikile. Nkosi msasazi, nkosi kakhulu. Alright, phulaphuli ke siyabulela, ithatha sibeka phaa kwimizuzu